بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له، ومن يضلل فلا مهتدي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الخالدة، وتحية المسلم لأخيه المسلم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم بعد هذا، فنشكر الله جل وعلا في لقائنا هذا، أو في لقائنا هذه المبارك، وفي هذه الجمع المبارك، وفي هذا الليل المبارك، فنسأل الله جل شأنه أن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأسأل الله جل وعلا أن يجعلني كل كلمة أقولها هنا خالصة لوجه الله الكريم. وبعد هذا، فإن محاضرتنا اليوم نقصد بأن نتحدث شيئا مما يتعلق حول بر الوالدين. كما تعرفون أن مما أو من أكبر الذنوب عقوق الوالدين، ومن أكبر الحسنات بر الوالدين. لهذا نريد أن نتحدث منه مما أمكننا الله بإذن الله. Haray musiɓɓe julɓe, en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala, en juuli e dow Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Haray hannde si tawii ko ɗum Allahu tabaraka wa ta'ala, ko ɗum o yiɗi o welaa, ɓaawo nde mi hiwrori on hiwraango wonande julɗo musiɗɗo mum julɗo, hiwraango yimɓe ɓen ko nder aljanna, hiwraango ngo anndanteeɗe ma ko ɗum woni ko yimɓe ɓen ko nder aljanna hiwrondirta, ko ɗum woni yo jam e kisal yo woni e dow mooɗon. Haray ɓaawo ɗun ɗon, lan anniyii yoga e yewtugol ɗen e oo ɗoo jemma men barkiɗuɗo, e ngal ɗoo dental men barkiɗungal, seeɗa ko yowitii fii ɗiggangol yumma e baaba. Ko wano anndirɗen non, no jeyaa e bakkaatuuji ɓurɗi mawnude, jaggangol jinnaaɓe maa ɓen ɗiɗo, woni neene maa e baaba maa. Ko wano non kañun kadi no jeyaa e baraaji ɓurɗi mawnude, ɗiggangol yumma e baaba, woni jinnaaɓe maa ɓen ɗiɗo. Ko wano non, si tawii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa ko ɗun o yiɗi o welaa, ko ɗun woni ko anniiɗen yewtugol ɗoo hannde. Mi torii Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa nde o waɗata on ɓen ɓe anndanteeɗe ma heɗitoto konngol, ƴetta ko ɓuri moƴƴude e konngol ngol gollitira. O waɗa lan min oo jooɗiiɗo yeeso mon ɗoo lan yewta, hara kala konngol ngo mi haali ɗoo, moodi hara ko yo tawu ko sabi Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa mi haaliri ngol konngol, naa hay sabu hay gooto. Haray ɓaawo ɗun ɗon, wano wi'irɗen non, no jeyaa e bakkaatuuji ɓurɗi mawnude, ƴaggangol yumma e baaba. Ko wano non kañun kadi no jeyaa e baraaji ɓurɗi mawnude, ɗiggangol yumma e baaba. Hino jogitii dambugal ngal ko anndanirteeɗe ma, e ko dambuɗe 12. Woni ko yewteten si tawii Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa hoddinii, taa on hejji. Si tawii ko liddu ɗun, hiɗen yewtude yer haa ko waktu on heewi woo, rawnoɗen ɗon, inshaa Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa. Ko wano non ɓee ɗoo karamokooɓe, ɓe innay woo, "Ashukru li waalidayni." Woni neɗɗo on, ɓe maaki aranun ɗun tawa ko waɗɗii neɗɗo on e senngol neene makko e baaba makko, ko ɗiggangol neene makko e baaba makko. Ɗen anndi sahaabaajo gooto aruno o tawi Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam hiɓe toolii. O wi'i, "Yaa Rasuulallah, ayyul a'maal ahabbu ila Allaahi ta'aalaa?" Ɓe maaki, "As-salaat fii waqtihaa." O wi'i, "Summa ay?" Ɓe maaki, "Birrul waalidayn." O wi'i, "Summa ay?" Ɓe wi'i, "Al-jihaad fii sabiilillah." Oo ɗoo o ari o tawi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no toolii. O wi'i, "Ko onon yo Nelaaɗo, miɗo lanndoo on, ko gollal honngal Allaahu on ɓuri yiɗude?" Nelaaɗo on maaki, "Ko juulugol waktu on saanga nde o yoni ɗon." O wi'i, "Ene Nelaaɗo, hikkiti kadi gollal honngal?" Nelaaɗo maaki, "Ko ɗiggangol neene maa e baaba maa." Ko ɗun hikkiti ɗon. Ko wannon honɗun ɗiggangol yumma e baaba? Ko huunde nde anndanteeɗe ma, si a miijitike ko neene maa rewiɗaa, si a miijitike ko baaba maa rewiɗaa, haa an waawanɗaa hoore maa huunde, wallaahi, si a miijitike ɗun, a ndaaray tawa ɓee ɗiɗo ɗo haani ɓe ɗiggande. Ko waɗi non honɗun yumma maa tawo saanga nde sowoto maa, walla tawa saanga nde baaba maa desidata yo ɗaɓɓane neene an ɓiɗɗo makko on? Oo gorko, ko yo o yi'u, o ndaara, o jinda, mo anndanteeɗe ma kala debbo ko woni, himo suɓa, himo suɓa, himo suɓa, haa o tanƴinoo, o inna oo ɗoo debbo ko mo jogii jikku moƴƴo, mo woodi yo mi suɓano oo ɗoo neene ɓiɗɗo an on. O yaha le o ndaara, o tawa oo ɗoo debbo moodi ko jon diina nii, o inna moodi ko oo ɗoo mi faalanaa ɓiɗɗo an on. Oo ɗoo mi faalaa yo wonu neene ɓiɗɗo an on. O yaha o baabiraawo on hoota, wi'a neene e baaba, mi yi'ii jiwo nokkel kaari lan faalaa mo jombude. Ɓe inna awa. Ɓe yaha, oo gorko inne yaw ko kaawiraaɓe, yaw ko soriraaɓe, yaw ko bappiraaɓe. O aama fii tun yo heɓane neene moƴƴo. Oo gorko no jinda, no jinda. Hay o inna yo yaw ko ñaariiji ɗin ko nder galle o yahanay ɗi. O ɗaɓɓete ñaari, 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 haa o yi'a, o inna lan ari awa, ɗaɓɓirgol on jiwo mon ko nder galle mon. Hakke ma, no oo gorko himmiri ɗaɓɓangol ma an ɓiɗɗo makko on neene moƴƴo. Sabu mo anndi mo faalaa on ko debbo moƴƴo. O etoo, haa inne o kaama. O wakkiloo kala ko fii haaju ngun lanndii, lanndii kala ko yimɓe ɓen sappi, o ƴaƴa. Si ɓe wi'i huunde kaare, huunde kaare no duwaa heɓude, o rigila, o wakkiloo haa ɗun timma, o haaju laatoo. O acca ɗon o sonnaajo. Fayda bimbi ñande o jombi, walla bimbi ñande o jombi, o fuɗɗoo golle makko, foototaako. O gorko hino jokki, no sonjoo, bimbi kiikiiɗe, ko debbo ñaama. Yaha non, yaha non, yaha non, lewru, lebbi ɗiɗi, wi'ee jooni sonnaajo on sowike. Jooni non, saanga nde neene maa sowi, ko ibi ɗon non. Ibi nde baabe maa jombi neene maa, haa nde ɓe faalanoo jombude, haa ɲande ɓe jombi, haa ɲande neene maa sowi, maandito histoire maa on yo suka. Maandito histoire maa on yo jiwo, an ƴagganɗo neene maa, an ƴagganɗo baaba maa, an mo nananaa neene maa, an mo nananaa baaba maa, heɗo. Ko waɗi non honɗum? Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam maaki wo, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa mithlu dhalik, thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa malihi wa shaqiyyun aw sa'id." Ɓee ɗoo ɓe maaki wo, gooto kala e mon, Nelaaɗo maaki, gooto kala e mon mooɓindiraama tagu makko ngun ko yumma neene makko, saanga nde o heɓi balɗe 40. Anndi si sonnaajo on hannde ƴettii reedu, ko o ƴetti kon ko toɓɓere wonata. Yaha ɗon, yaha ɗon, balɗe 40, wi'en 40 jours, ɓay jooni jamaa on ko Porto ɓuri nande. 40 jours, balɗe 40. Si yehii haa timmi balɗe 40, nden toɓɓere iway. Wonugol toɓɓere wonta heɗɗere. Nden heɗɗere kadi yaha. Heɗɗere, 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 haa heɓa balɗe 80, 80 jours. Nden heɗɗere ɗon kañum kadi si timmi balɗe 80, yaha, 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 haa timma 120. O wonta jooni huyre. Tawa jooni juuɗe eɓɓaama, koyɗe eɓɓaama, yitere eɓɓaama, noppi eɓɓaama, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari eɓɓaama. O non boobo wona e mum. Allah on wi'i, Nelaaɗo maaki tun, on tuma si timmi balɗe 120, Allah o immina malaykaajo yo yahu, o naata ko nder reedu neene maa, o wutta e oo nde huyre teewu nde alaa fus, wutta e mayre ruuhu. Windana boobo on embere arkisa makko on. Nelaaɗo maaki, "Lan tamuuta nafsan hatta takmilu rizqaha." Ɓe maaki, "Fittaangu wo fittaangu maayataa, tanki arkisa makko on timmaali." Ko etiɗaa wo. Ko jamaa on si mooɓondiri senngo wi'i wata hendo huunde, a hendoto nde. Neɗɗo maayataa arkisa mum timmaali. Yo wonɓe e wujjude. Ya anndu arkisa maa on a maayataa, a hendaaki mo. Ko Allah winda maa kon. On boobo si windanaama arkisa makko on, o windanee konnguli nay arkisa makko on, e lajal makko ngal ko honde tuma o maayata, o windanee ko malkisaaɗo kaa ko malaaɗo. Mudi Allahu tawni en nde ɲande en windanano hara ko e malaaɓe. O windanee ɗin ɗon konnguli nay. Si ɗin konnguli nay windaama, o boobo no ko nder reedu. Fayda ibi neene maa heɓi lewru, ko sowi maa. Neene maa hino tuuta, hino muusee reedu, ɗaanotaako. O gorko no takko neene maa. Hino yurmee, hino wa'a wa ko kanko woni e muuseede. O gorko no sunii, ɗaanotaako, ɓeyngu mun ɗaanaaki, o no jokki e miijo. O sonnaajo wona e ɗun muusu reedu, hara o sonnaajo ko teewu ɓurnoo yiɗude, teewu mettita mo. Si ɓadike mo, uurii mo, o looƴitoo, o tuuta, o inna dirnanee ɗun yeeso an. Hara o no soodunoo nebban, no soodunoo parfum, ko ɓurnoo yiɗude o sonnaajo. Si o waɗii ɗun, tawa o tuutay, fow ko sabu maa an oo ɓiɗɗo hannde yiltitiiɗo e anngal wallitagol neene mun e baabe mun. Ko an woni on. O sonnaajo widdoo parfumji mun, o sonnaajo widdoo nebbe mun, o sonnaajo aña ɲaameteeji ko ɓurnoo yiɗude, ɲaametee tekkinee ɗun fow ɓanndu, o sonnaajo aña, o jokka e taku, e ɓowro, e toori, e ɲamaku. No ɲaama ɲamaku a inne wonɗo e yarde ɓuuɓulan, hara a alaa anndude de ko ɗun wuli. O sonnaajo jokki, hino horoo, hino tampa, hino maapi bimbi e kiikiiɗe no o jibinira ma. Haa non o sonnaajo, ɲande ɗun hewti, nde o jibini ma, nde o sonnaajo yahata ko hôpital, walla nde o sonnaajo jibinta ko nder suudu, fow no anndi ko sonnaajo on heɓata ɗon. E sonjaaji, e lakkireeji, e muuseendi, ko an yo suka. Ko an yo curbaajo, wonɗo e yeddude ne konngol neene mum e baaba mum, heɗo. Neene maa etii wulli, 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 haa jibin maa e hoore kara han. Woɓɓe lutta ɗon jibinay tun maaya, kun boobo un heddoo. Woɓɓe jibina wona yontere ndin muuseendi tenaali, feƴƴina. Woɓɓe jibina wona hitaande ndin muuseendi tenaali, feƴƴina. Woɓɓe jibina tawa tenataa kañun e boobo on, kamɓe ɗiɗo non fow ɓe feƴƴindina. Neene maa eto jibina ma e hoore kara han e hoore sonja. Allah wi, "Wada'athu ummuhu kurhan." Neene makko jibinii mo e dow tampere e hoore sonja. Neene maa jibina ma haa njanɗaa, an ronkaa wi'ude a jeyanataa Allah on. Ɗum waɗi si karamokoojo on atorii udditirgol e dambugal yewtugol fii yumma e baaba, ɗigganngol neene e baaba. Oo ɗoo karamokoojo atorii, o wi'i, "Awwalan, ko ashukru li walidayni." Neɗɗo no haani jarnugol neene mum e baabe mum. Ɓiɗɗo si heɓii teddungal, ko e hombo o itti ɗum? Naa e neene makko walla e baa makko? Ɓiɗɗo si jaasi, ko e neene mum e baaba mum. Ɓiɗɗo si teddi, ko e neene mum e baaba mum. En fow yo Allah won teddin ɓiɓɓe men ɓen, teddina en enen kañum kadi. Ko wano Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, "Wa wassayna al insana bi walidayhi, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, wa fisaluhu fi amayni, an ishkur li wa li walidayya ilayya al masir." Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, "Wa wassayna al insana bi walidayhi." Nokku goo, "Wa wassayna al insana bi walidayhi husna." Min wasiyike neɗɗenke on heɗo, Allah on hino wasiyaade ma an yo neɗɗo, yo suka, yo curbaajo ƴagganɗo neene mum. Allah wi'i, "Wa wassayna al insana bi walidayhi husna." Min wasiyike neɗɗenke on wonande neene makko e baaba makko yo moƴƴo e maɓɓe. Neene maa e baaba maa no ɓe wayi waade wo moƴƴo e maɓɓe ka yaa anndu ko ɓe bullal e maa. Si a yanii e maɓɓe, a barmay. Si ɓe yanii e maa, a barmay. Si ɓe yanii e maa, a barmay. Si a yanii e maɓɓe, ɓe barmay. Awa rento, si a yanii e maɓɓe, rento wota ɓe yano e maa. Husna, moƴƴo e maɓɓe. Sabu Allah on wi'i, "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin." Neene makko sowike mo e dow sonja e hoore tampere, ka wonaa goonga. Yo sonnaaɓe sowiiɓe, ka wonaa goonga. Ko hombo sowi wi'ata, "Alhamdulillah, lan fowti"? Fayda woɓɓe sowoto, wallahi, hara ko ɓe jombetee, alaa mo ɓe ɓuri yiɗude haa hewti moodi maɓɓe. Kono si ɓe sowike, moodi maɓɓe mettitay ɓe. Alaa e mon onon ɓe sonnaaɓe. Woɓɓe e mon fiidoo, fiidanoo hoore mum, fiidanoo moodi mum, hara naa sago mum, ko ɓiɗɗo on woni mo defude ɗum. O ɓiɗɗo immooɗo hannde, ronka wallitaade neene mum, ronka wallitaade baaba mum, moodi a woni wecceere ɓiɗɗo. Wallahi. Ɗum ko ɓiɗɗo non. Yo sonnaaɓe, yo tampuɓe haa jibini, ɗum ko ɓiɗɗo non. Kono sukaaɓe ɓen alaa golle. Ɓe alaa e fus si wonaa ko maapini ɓe ko fiimugol doroogu, fiima sigareeti, yara beere, no sokka hoore mum, a innay kulle tun. Ɓe sikkude ko ɗum woni comportement. Wallahi, naa comportement non, ko jaasingol hoore maa. Baaba maa no jooɗii nokku ngootu, kañum no jokki e lakkere, no wuuri ɗon. An ɗo jokki, a alaa état de no wallira e baabe maa, a ñande iwi e baabe maa o, haray a wonti neɗɗo jaasuɗo. Puisque ko kamɓe won maa okkoode ko ñaamaa, ko kamɓe won maa e surrude, ko kamɓe won maa e wallitaade, an ɗo jokki e sokkagol haakooji, e yarugol beer, e fiimugol cigarette. Quel intérêt? A bonii ɓiɗɗo. Baaba maa mantortaako la mari ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo yaroowo beere, ko ɗum ko ɓiɗɗo non. Ɓiɗɗo fiimoowo cigarette, ɗum ko ɓiɗɗo non. Ɓiɗɗo fiimoowo haako, ɗum ko ɓiɗɗo non. Ko ɗiɗo e tato tumbi wo no yehi sera to, no uroo, hino uroo. Kañum wonata e jamaa on, il faut yaha to holla kañum ko togguyaagal. Ɗum na togguyaagal non, ko ɗum woni naggeyaagal. Aywa, naam. Yo Allahu tabaaraka wa taala fewnan en fay men ɓen. Allahu subhanahu wa taala wi'i e aaya on, "Anishkur li wa li walidayya ilayya al-masir." Mi wi'i neɗɗo on yo jarnan, o jarna neene makko e baabe makko. Neɗɗo on yo o jarnan, o jarna neene makko e baabe makko. Hajju heɓino. Goɗɗo goo jokki, tawi neene makko hino ronki, waawataa hajjugol. O rondii neene mun e baabe mun no wangoɗo e maɓɓe. Taarina ɓe suudu Kaaba ndun, naɓa ɓe Safa Marwa, jindina ɓe kala ko hajju naɓetee, neene makko alaa seppude, mo bambi ɓe. O hawri non e Ibnu Omar. Tun o wi'i ka an yo Ibnu Omar, neene an tippaali teppere ɓurnde fanɗude, lan rondii ɓe, lan bambi ɓe. Est-ce que non a yi'ii ɗoo mi yoɓitii neene an ko neene yanganii lan kon? Ibnu Omar maaki, wallaahi, tampere wun ɓurkun fanɗude kun neene maa tampi, a yoɓitaali mo. Hajjude, ko hajju, ko suudu Kaaba, ko jindetee ton fof. Oo suka no bambi neene mun, no jindina neene mun tippaade teppere ɓurnde fanɗude. O wi'i kan yo Ibnu Omar, ndaaru lan wakkili neene an tippaali hay teppere wootere. Hajju ngun haa ngu gasi. Ene Ibnu Omar, a yi'ii mi yoɓitii neene an ko neene an yanganii lan kon? Ibnu Omar maaki, hay tampere wun gootun ɓurkun fanɗude kun neene maa tampi fii maa, a yoɓitaali mo. Aywa, naam. Ko onon yo sukaaɓe, ko onon yo curbaaɓe, neene moodi nelay on, aru defa, sali. Aru wupponoya en, sali. Mambo ɗo kan 5000, neene mi alaa. An dorogo on a heɓay, cigarette on a heɓay, ko naɓira yimɓe ɓen, rewɓe ɓen fow a heɓay, ko jindiranaa fii hoore maa piijoy cewkoy a heɓay, kono ko neene maa baaba maa wi'i kon huunde kaari, a alaa. Si ɓeyle heɓii, sa wi'i neene baaba wallee lan huunde kaari, ɓe o jonnete. Neeneejo alaa ko ɓuri yiɗude yo ɓuru haa hewtii ɓiɗɗo mum. Ka wonaa goonga? Baabaajo alaa ko ɓuri yiɗude yo ɓuru fow haa hewtii ɓiɗɗo mum. Ko hombo yiɗi yo ɓiɗɗo mum jaasu? On no ɗo e mon? On alaa ɗo. Ko si ko sagu mum ɓiɗɗo maa on, ko o wonay hoore fow. Kono si tawii na ndappaari walla toori, on haray na ɓiɗɗo non dey. Aywa, naam. Ko wano non oo ɗoo karamokoojo maaki, aranun ɗun ko jarnugol neene maa, sabu neene maa tampi si jibin maa. Baabe maa kañun kadi tampi si oo sonnaajo jibin maa. Ko wano non Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa wi'i ɗimmun ɗun, karamokoojo maaki ɗimmun ɗun. اللين القول لهما والتأدب عند مخاطبتهما. Neɗɗo on ko yo wonu newiiɗo e neetininiiɗo, hara mo jogii needi, saanga nde o yewtidata e neene makko. Te neene makko haalu konngol, o yewtida e neene makko, walla o yewtida e baabe makko, konngol baabe makko ngol hikkoo dow, hara kanko konngol makko ngon hikkoo dow, hara konngol makko ngol no ley. To waɗu ɗum. Yo taw si mo yewtude e neene makko, ko yo konngol neene makko ngol toowu, tawa konngol makko ngol no ley. Ene neene, huunde kaari, huunde kaari. Ɓe na, "Hee, a fijirtaa non ɗum." Wi'a, "Ee neene, huunde kaari, huunde kaari." Ayi, si ɓe ñaaɗii, an ko doy. Si ɓe ñaaɗii, ko ɓe ñaaɗii woo, ko doy. قولا لهما لينا. Yewde maɓɓe konngol newingol. Ko ɗo Allaahu tabaaraka wa ta'aala wi'i, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما." Allaahu subhaanahu wa ta'aala wi'i e Suuratul Israa'iil, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Allaahu on hoddiri, Allaahu on eɓɓanii on wota on rewu hay gooto si wonaa Allaahu on. Allaahu on wi'i non, "إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Neene mon e baaba mon, moƴƴee e maɓɓe, hattiide no waawɗon moƴƴagol e maɓɓe. "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما." Si yehii non haa goɗɗo e maɓɓe nawni, saanga nde wuuruɗaa, nawyi, yehi haa toowii duuɓi, saanga nde wuuruɗaa, anndi no mawɗo walla no yummiraawo nawyiri woo, ko non o mettiri fii. Mawɗo on no o nawyiri woo, ko non o mettirta fii. No yummiraaɓe nawyiri woo, ko non ɓe mettirta fii. Alla on non wi'u maa, si a wuuridii e maɓɓe, yehi haa tawi jooni ɓe nawyi, hewtii mo bee ko metti fii ɗon. Allahu subhaanahu wa ta'aala wi'u maa, "فلا تقل لهما أف." Taa wi'an ɓe wus mon, "وقل لهما قولا كريما." Haala ɓe konngol ki kelɗungol. Neene ma, baaba ma haalna ma woni kaari. A moodi, us moodi mawɓe. A'a. Allah wi ma, "Wala taqul lahuma uffin." Wata wi'u hay gooto e maɓɓe, "Us mon." Si ko baaben ma, si ko neene ma yewtu ma huunde, "Wala taqul lahuma uffin." Wata wi'u ɓe moodi, "Us mon." E joy kun pay kun, accu. Aywa, naam. "Wala taqul lahuma uffin." Wata a wi'u yumma ma e baaba ma, "Us mon." "Wa qul lahuma qawlan karima." Wi'u ɓe konngol labaangol. Hay si a tooñi, hara a tooña, woɓɓe yaha tooña maaɗa, baabe ma faamaali. Si arii sonkaniima, ñaaɗaniima, wi'u moodi, "Ee baaba." Si ɓe wi'u ɓuddo, waɗu ko muucu. Yaha haa tawa jooni ɓe weltike, wi'a, "Baaba, ko huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare, non men waddiri, ko kanko tooñi lan." Ɗon haray ɓe inna, "Awa, mi faami, ko kamɓe tooñu, ko kanko tooñu ma. Kono wata a jaggu e dow yumma ma walla e dow baabe ma. Si ɓe haɗii ma, no wayi waade wo, yo neɗɗo on eto acca." A yi'ay sukaaɓe walla sonnaaɓe, baaben maɓɓe hino haɗa ɓe. Gorko on, hay si ɓe yi'ii walla ɓe nanii hiɗa fiimude, ɓe inni, "Moodi, mi nanii hiɗa fiimude, mi yiɗaa ɗay ko fiimataa kon, accu." Ibi ɗon yaa waawu faamude, si a waɗi ko bakkaatu duubul wonɗaa heɓude. Ibi ko baabe ma haɗu ma, walla ko baabe ma anndi fii mum. Ɗa heɓude bakkaatuuji ko ɓuri ko wonɗaa heɓude ɗaa ko naane. Ko sukaaɓe njelo, ko sonnaaɓe njelo, mawɓe mum haɗi yo ɓe accu ɓornagol, wirtogol hoore mum, ɓe jokki. Yo ɓe accu suuɗagol yalta. Kono non woɓɓe goo ko rewɓe ɓen goo e walta ɓe bongol ɓiɓɓe ɓen. Puisque sonnaaɓe goo, ɓiɗɗo maa on ko ɗon yaltata molto, hara baaba on anndaa ɗum no jogitii sonnaaɓe ɗiɗo walla tato. Himo to hannde, hannde o alaa ɗon. An sonnaajo on, ɓiɗɗo maa on no ɗon jiwo on, accitaa mo o yalta, ronkaa sogude suudu ndun, udditanaa mo senngo, accanaa mo fii so o arii, o duñay tun no o naatira. O ɓiɗɗo maa ko honto hiiri? O ɓiɗɗo maa ko honto yahunoo? An oo sonnaajo. Wo non ka an heɓi o, ka an tampi jibini o, ene, ɗa yiɗi yo o ɓiɗɗo maa yahu addana ma fattu? Ko ɗun yiɗuɗaa. Ene, an haray a jaasaali e o tam, e o sonjaa mo sonjiɗaa, haa jibinɗaa o ɓiɗɗo maa, o ɓiɗɗo maa yaha addana ma fattu. An ɗa yiɗi ɗun? O jiwo wona sontuɗo ko nder galle maa, an ɗa yiɗi ɗun? Neeneeɓe, yo baabiraaɓe wattenen yila koye paykoy men. Woni jiwɓe ɓen, wattenen yila. Woni paykoy koy, wattenen yila. Puisque si payku maa nanti innde no heɓiri nokkel kaari, no heɓiri nokkel kaari, sukaaɓe ɓen innay o ko kelɗuɗo, kono wallaahi an baaba on ɗa anndi a jaasi. Puisque a suusaa wiide ɓiɗɗo an on no jogitii ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓiɓɓe ɗiɗo, a humanaama dewgal, a ƴamanaama, ƴettanaama, ɓiɓɓe ɗiɗo. Ko wonɗaa e dappaare o, an baabiraawo on suusaa wiide ɓiɗɗo maa on no mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Sukaaɓe goo ko ɗum mantorta, wallaahi. Ah, petit, min jiwun kaari ko min reedini, jiwun kaari kadi ko min reedini, min lamayta do reedinaaɓe. E mba jaasi, an ko a jokki ɗo, e ƴetti ndu sawro ma e reedingol tun, wallaahi. Kono wallaahi, Allahu tabaaraka wa taala ñande laakara, o nangoyay ɓe wonɓe waɗde ɗum, o sunna awra zina on, o sunna awra maɓɓe on, haa ɗum wonta mbordi, no siiwoo. An ɗa yiɗi yo ɓiɗɗo ma on wonu on, nangoytee ko nder yiite no sunne, moodi Allah on donden ɗum ɗon, donden kala julɗo ɗum ɗon. Aywa, naam, ko wano non kañum kadi ƴettaama e hadith, رواه البخاري في الأدب المفرد بسند صحيح، عن طيسة ابن يسار قال: قال ابن عمر: أتفترق من النار وتحب أن تدخل الجنة؟ Oo ɗoo wi'eteeɗo Ibnu Umar, o lanndii goɗɗo goo, o wi'i, ene hiɗa huli nde daɗataa yiite, naataa aljanna? Oya wi'i, قال: إي والله. O wi'i, ee, ko ɗum lannduɗaa lan? Wallaahi, lan yiɗi naatugol aljanna. قال: أحي ولداك؟ Ibnu Umar wi'i mo, ene, baabe ma e neene ma no wuuri? قال: عندي أمي. O wi'i, baabe an wuuraa, kono non neene an no wuuri. قال, Ibnu Umar wi'i mo, فوالله لو ألنت لهما الكلام وأطعمتها الطعام لتدخل الجنة ما اجتنبت الكبائر. O wi'i ko wallaahi mi haalana ma, maru moƴƴa ma altoɗaa. A wi'i baaba maa wuuraa, neene maa kono no wuuri. Maru moƴƴa maa toɗaa mi haalana ma. Si a haalanii neene maa konngol newiingol, a ɲamminii neene maa ɲaametee, a naatay aljanna, tan kiɗa woɗɗitii bakkaatuuji mawɗi ɗin. Si a maayii tun, a naati aljanna. Hannde ko hombo e men fokkitata yaltugol nunnoo neene mun e tiinde? Ko hombo e men fokkitata yaltugol nannga neene mun ko tiinde walla baaba mun nunnoo? Si ko curbaajo, na ella no nanngoo tiinde baaba maa nunnoɗaa, ne, baaba mi yehi, no. Baaba mi yehi, neene mi yehi, nunnoɗaa ɓe. Ɗun ɗon na ella non, ko ko moƴƴi. Te kañum kadi weltinee ɓe ɓernde nden. Tawa neene maa no jooɗii. Ƴetta junngo maa ngo dewta e dow maɓɓe. Yewton. Kono an juuɗe maa ɗe meemi ɗun wo, jiwoy koy. Turi maa ɗi meemi ɗun wo, jiwoy koy. Goroy koy. Woɓɓe arta hara turi ɗin no barmi. Wallaahi, hara ɓen ɓe anndanteeɗe ma wakkilantaako ɗun hay neene mun. Fanɗane, ɓe ittayno e ñiiƴe ɗe haa na tondu ndun tun ɓe barminan ma. Aywa naam, hikkiɗon kañum kadi karamokoojo maaki tammun ɗun. Alla yusafira illa bi iznihima. Neɗɗo on, woni gorko, woni debbo, si o faalaama yahude setewu, woni voyage, hara o yahaali voyage, si hara wonaa ko neene makko e baaba makko newnani mo yo yahu voyage. Neɗɗo wota yahu voyage, hara wonaa ko neene makko e baaba makko newni mo yo yahu voyage. Gorko no wayi waade o. Si a yalti, a yehi neene ma newnaali walla baaba ma newnanaali ma, ko bakkaatu heɓoytaa ɗon haa ɲande artuɗaa. Ko sukaaɓe jolo hannde suuɗotooɗo acca ɗon neene mum e baaba mum, maapina ɓe, ɓe sonjo anndugol ko honto o yaari, o jiwo honto yaari. Jiwo goo woɓɓe hara no murtide worɓe, woɓɓe hara no yaari paayaagu hella Konaakiri, woɓɓe Senegal, woɓɓe no yaari nokkeeli waynaaki hay neene mum e baaba mum, baaba mum no jinda no tefa fii o ɓiɗɗo mum, hara hino maapi, nagge ngen no fempi to, no sonja ga, no bonna ga hakkil neene mum e baaba mum. On yi'aali ɗum? Ɓe waynotaako woɓɓe. Sonnaaɓe kam murta yontere, woɓɓe kam murta e ɓiɗɗo goɗɗo ara kadi ko suudu maa. O fokkita hootugol, ina mi alaa hay fus ko mi yoɓora ma, kono hino ɗoo tiga woy sa ƴakkay. Naɓor koye ɗoo. Hara mo murtidi e ɓiɗɗo gorto on, an, e ɓiɗɗo goɗɗo on, an e miijitaaki. Si tawii ko ɓiɗɗo maa on murtida e mum. Alaa ko mi jonna ma, kono yoɓo koye ɗoo e tiga woy. E nde balɗe, ɓiɗɗo goɗɗo on. Aywa, naam, yo Allah dandu en ɗum ɗon. Ko ɗoo si karamokoojo maaki neɗɗo on dagataako nde o yaha voyage, hara Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam newnanaali mo. Ko wano non ari e hadiis mo anndanteeɗo mo ko Abdullah ibn Umar filli mo. O maaki wo ɲande goo gorko goo aruno o tawi Annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i, Nelaaɗo, duɲinike e mon yahugol jihaad. Lan faalaa yahugol mi waɗa jihaad fii sabilillah, mi haɓidee e laawol Allah on haa mi maaya. Nelaaɗo on maakani mo, enee, neene maa e baaba maa no wuuri? Suka on wi'i, hiihi, hiɓe wuuri. Nelaaɗo maaki, fa fiihima fa jaahid. Jihaad ko fokkituɗaa kon, ko yahugol walla neene maa e baaba maa ɓuri maa moƴƴande. Yahu waɗa jihaad ɗon, ko neene maa e baaba maa. Nane, o wi'i, Nelaaɗo, lan faalaa yaadude e mon, mi waɗa jihaad haa mi maaya fii sabilillah, mi walla Islaam on, mi walla diina kan. Nelaaɗo maakani mo, neene maa e baaba maa no wuuri, waɗdoy taw, neene maa e baaba maa no wuuri. O wi'i, hiihi, ɓe wi'i, rutto. Ko ɗon woni jihaad maa on, an ko ɗon. Yahu, ko neene maa e baaba maa, ko ɗon jihaad maa on woni. Si a heɓaali ɗon aljanna, heɓataa ɗum to aljanna. Ko jihaad fii sabilillah. E Nelaaɗo maaki, law kuntu amiran, honno sah. Ɓe maaki wo, aljanna hino e ley koyɗe yumma mon. Gorko, aljanna mun on hino ko ley koyɗe yumma makko. Sonnaajo, aljanna mun on hino ko ley koyɗe moodi makko. Fii kala sonnaaɓe ɓen alaa teddinde moodiraaɓe mun ɓen. Kono wallaahi sonnaajo, aljanna mun on, Nelaaɗo maaki, hino ko ley koyɗe moodi maa. Si a ronkii ɗon heɓude ɗon aljanna on, a heɓataa aljanna e nokku. Ko sonnaaɓe njelo kañ kadi woni e jaggande moodi mun. Kono ɓay na fii ɗum wonde yewtude, yo sukaaɓe ɓen anndu, yo curbaaɓe ɓen anndu, neene e baaba, ko ɓe Allaahu on teddini, Si ɗa yiɗi malal, aljanna maa on, ko e ɓen woni, ɗaɓɓu ɗon aljanna maa on. Jibril iwno ko kammu, tawi Nelaaɗo no waɗde khutba. Si o yewtii konngol, Nelaaɗo wi'a, "Aamiin." Ɓe yewta, ɓe wi'a, "Aamiin." Jibril haala kadi, ɓe wi'a, "Aamiin," haa timmi laabi tati. Deƴƴiti non haa khutba on gasi. Ɓe hooti, ɓe wi'i, "Nelaaɗo, naane dey on wi'i ko nder khutba, aamiin." Wo ɗum no jeyaa ko min woni sowtude. Hino e jeyaa e ɗin konngu tati ko ɓe wi'i aamiin. Jibril wi'i, "Mi torike Allah on kala mo neene mum e baaba mum wuuri, o ronki heɓude aljanna e junngo maɓɓe ɗoo e ɓe feƴƴinde, Allah to naatu aljanna." Nelaaɗo maaki, "Aamiin." Ko Jibril duwi, Nelaaɗo ammini, on duwa jaaboto ka o jaabotaako. Ɓe maaki, mo neene mum e baaba mum wuuri, o ronki heɓude aljanna, Allah wata o naatu aljanna. Nelaaɗo maaki, "Aamiin." Ko sukaaɓe njelo, yumma mum e baaba mum wuuri, tawa ɓe hay tanngal mentire neldataa neene maɓɓe walla baaba maɓɓe. Ko rewɓe njelo neene mum wuuri, tawa wuppantaa ɓe, lawɓantaa ɓe, wallitataako mawɓe ɓen hay e huunde, no jokki ton haaju e mum. Bimbi kiikiiɗe no sumu lumunno. Aywa, naam. Karamokoojo maaki wo, Nelaaɗo kay maaki, waɗu jihaad ko neene maa e baaben maa yilto waɗugol jihaad fi sabilillah. Ko won non ƴetta kañum kadi hadiis, qaala, aqbala rajulu, gorko goo ñande goo ari o fewtiti o tawi Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, o maaki o wi'i Nelaaɗo, lan yeeyondira e mon yo Nelaaɗo, nde mi yahata jihaad fi sabilillah, hara lan ɗaɓɓi njoddi ndin ko Allah on, mi faalaaka yo hay gooto yoɓan. Nelaaɗo maa kadi mo, fa hal min waladayka ahaduhuma hayyun, yarle neene maa e baaba maa goɗɗo e maɓɓe no heddi e aduna? Qaala, o suka on wi'i, na'am, bal kilahuma. O wi'i, aha kay, ko kamɓe ɗiɗo non fow sah, yimɓe wuuri, gooto yahaali taw aduna laakara. Ɓe maaki, fabtaghi al ajra min Allah. Ɓe maaki, yaw ɗaɓɓa njoddi ndin Allah on. Yaw ɗaɓɓa njoddi ndin Allah on yoɓoyta ma ndin e junngo neene ma e baabe ma. Yaw waɗa ɗon jihaad fi sabilillah. Yo sukaaɓe jagganɓe neene mum. Qaala, naam. Qaala, farji ila waladayka fa ahsin husnahuma. Nelaaɗo maaki, ruttito ko faade ko neene ma e baaben ma, moƴƴoɗaa moƴƴondirngal hakkunde mon, labinaa moƴƴondiral ngal, wuurindiral ngal hakkunde ma e neene ma e baaben ma. Yahu, ettoɗaa nanondiron, weldon, ɗoftoɗaa ɓe, wallitoɗaa ɓe, ko ɗon woni aljanna ma on. Karamokoojo maaki, wa rabi'an. Nayaɓun ɗun, ko adamul ta'arrud li sukhtihima. Ko nde neɗɗo on rentoto tikkere neene ma e baabe ma. Neɗɗo on evita nde neene mum seytinanta ɗun. Neɗɗo on doga nde baaba mum seytinanta ɗun, ko ɓuri wo e fanɗude. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam maaki wo, salaasu da'awaatin mustajabaatun lahunna, la shakka fiihinna. Da'watul mazlum, wa da'watul musaafiri, wa da'watul waalidi ala waladihi. Ɓe maaki wo, piiji tati, duwaaji ɗi anndanteeɗe ma, si ɗi toraama, feere wo alaa, duwaa ko toraa kon jaaboto. Nelaaɗo on maaki no e ɗin tati, ɗi anndanteeɗe ma, tooñaaɗo on, si o torike e dow tooñuɗo mo on, feere wo alaa, on duwaa ɗon jaaboto. Tooñaaɗo on, si ɓiɗɗo maa on yehiɗaa, fusiɗaa magasin goɗɗo, o sakkike ɗaa debbo, si on yiltike, huɗii mo, wallahi nanngay mo. Ne'en ɓiɓɓe men ɓen, ta ɓe huɗe, ko laawol. Woɓɓe feytiray ni, ko doroogu, o dorooga, ko konngol gooto huɗi mo. O wiloto, a jinda e lekki fii makko haa ronka. Fiɓe, a fiɓay haa ronka. A ɓurtay woni haɓɓugol may. Ko lootugol, a lootay haa ronka. Ko moccugol, a mocce haa ronka. Hara ko neɗɗo gooto mo o lorri, huɗi mo, ko ɗun jaɓani mo. Nelaaɗo maaki, neɗɗo si tooñaama, si o torike, feere o alaa, on duwaa ɗon jaaboto. Ɓe maaki kañun kadi, wa da'watul musaafiri, neɗɗo wonɗo e setaade. Jooni hannde mi iwii ɗoo lan fokkiti Konaakiri, ɗoo yaa heɓde Konaakiri, kala wo ko toriɗaa ka laawol Allah on jaɓante. Ko ɗum woni wa da'watul musafir. Ɓe maaki wo wa da'watul walidi ala waladihi. Du'a neene on walla baabiraawo on ko toranii ɓiɗɗo makko on, ɗum ɗon feere o alaa jaaboto. Jooni non an ɓiɗɗo on, ndaaru ko e honɗum woni ko weeɓitantoɗaa neene maa e baaba maa. Si tawii ko yaa weeɓitano haa neene maa welto, hara si ɓe du'anike ma, ɗa tanƴinii moƴƴere, aywa naam, ko ɗum ɓuri moƴƴande ma. Kono wallaahi, si tawii ko yaa waɗu neene maa e baaba maa haa ɓe seytina, haa ɓe tikka, haa ɓe huɗa ma, ko tongata ɓe fuɗɗagol nanngete. Yo sukaaɓe ɓen rento ɗum, yo curbaaɓe ɓen rento ɗum. Ko waɗi non honɗum? E ari e qissa neɗɗo mo anndanteeɗo ma kanko, hari ko rewaynooɗo Allah on moƴƴa non, on ɗon gorko. O wakkili e rewgol Allahu tabaaraka wa ta'ala mo maake Jurayjun. Oo ɗoo Jurayj, ñande goo mo jooɗi e nokku himo rewa Allahu, mo juula, mo juula. Neene makko maaki, "Jurayj, ko an yo Jurayj." Ɓe maaki, "Yaa Jurayj, ko an yo Jurayj." Tawi mo juulude. O miijitii, o wi'i, "Ee, julde an nden e neene an, ko honɗum mi duwaa waɗde? Yo mi kupu julde nden, mi nootoo neene an, kaa yo mi accitu ɗon, hara mi nootaaki neene an?" O wi'i, "Wata mi nooto ɓe, mi kontin juulugol ngol." O kontini. Neene makko noddi mo, noddi mo. O suɓii julde nden, o salii nootagol. Neene makko non arti laawol ɗimmol. Wi'i, "Jurayj." O wi'i, "Julde an nden e neene an." Moodi mi ƴetti julde an nden. O salii nootagol. Neene makko wi'i, "Wallaahi, torike Allah on wata a feƴƴi, hara Allah on hollaali ma ɓe wonɓe e waɗde zina." Tawi ko chance o heɓi. Si neene makko wi'uno mo, "Lan tori yaa waɗu zina," o waɗayno zina. Kono ko ɓe maakani mo, "Lan tori wata feƴƴin hara hollaaka ɓe wonde e waɗde zina." Jooni non, oo gorko jokki rewgol Allah on, rewa Allah on, rewa Allah on, tawi debbo haylotooɗo, yeeyoowo hoore mum reway ɗon. Tawi gorko goo kañum kadi aynoowo dammi no hoɗi takko ɗon. Jooni non on debbo yehi e junngo on aynoowo dammi, on aynoowo dammi heɓini mo. Ɓay non oo aynoowo dammi heɓini oo sonnaajo reedini mo. O jibini tun, innaama ko hombo heɓini oo boobo, ko hombo heɓi maa kay yo sonnaajo. Sonnaajo on wi'i ko Jurayj, ko wonɗo rewde Allah on ɗa, ko on heɓini lan. O yi'i ko neene makko huɗunoo mo kon ka. O wi'i ko oo ɗoo heɓini lan. Yimɓe ɓen yehi. Konki, konki. Tawi o no rewde Allah on, no juula, naa bonɗo. Ɓe nangi galle makko ɗen. No fusira ɗaa, no lancira ɗaa. O salmini, o hawti. O wi'i ko honɗum waɗi ɓe nangi mo, piyi mo seeɗa. O wi'i ko honɗum waɗi piyiɗon lan? Ɓe wi'i, "Annda jooni ɗoo hiɗa faaminkinoo, hiɗa moƴƴi, hiɗa kelɗi, hiɗa reedini ɗoo ɓiɗɗo jiwo kaari on." O wi'i, "Ee, naa mi reedini mo. Wo kan reedini mo kay, addanee lan mo." O wi'i, "Sonnaajo, hombo reedin ma?" Sonnaajo on wi'i, "Ko an reedina yo Jurayj, keɗa yeggiti." O wi'i, "Non ɗo boobo woni?" O wi'i, "No boobo on." O wi'i, "Adde boobo on." O addi boobo on. O wi'i, "Boobo, min lan huli Allah on, an kay ɗa huli Allah on, ko hombo heɓi ma?" Boobo wi'i, "Ko reenoowo dammi ɗin heɓini lan." Ɓe wi'i, "Jurayj, accu hakke, min tooñii ma." Ko on boobo jeyaa ɗimmo, tabituɓe kañ kadi haali ko wonnoo penu. Boobo on wi'i, "Ko Joomiraawo reenayno dammi ɗin heɓini lan." Ɓe bonnunooɓe suudu ndun wi'i, "Si ɗa yiɗi men wattante galle maaɗa, men dannirana maaɗa kaŋŋe." O wi'i, "Mi yiɗaa. Wattee loope ko bonnuɗon kon. Ko loope tawɗon, wattanee lan loope." Ɓe watti loope ɗen. Ɓe yehi laawol maɓɓe. Kono o yi'i fii kala o waɗaali zinaa. O yi'aali wonɓe waɗde zinaa ɓen. O yi'i ka, neene makko maakanno mo ɗaa Jurayj ta feƴƴi. Neene, hara Allah on hollaali mo wonde waɗde zinaa. O hollaama ka, o hollaaka. Yo gorko, yo sonnaajo, yo ɓe rento ko neene maɓɓe huɗata ɓe, e ko baabe maɓɓe huɗata ɓe. Ko wonno ɗum, alaa teddungal e dow maɓɓe, hay e ɓatte. Ko wano non kala mo goojo on maaki kañum kadi wo, hikkalon kañum kadi wo khidmatihima. Neɗɗo on no haani kurkanaade yumma makko e baabe makko, o gollana ɓe, o wakkilanoo ɓe. Oo ɗoo, rawahu Nasaa'i bi sanadin hasanin an Mu'awiyata bun Jahilata, an Sallamiyi, anna Jahilata jaa ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fa qala, ya Rasulallah, aradtu an aghuza wa qad ji'tu astaghiruka. Fa qala, hal laka min um? Qala, na'am. Qala, faltazimha, fa inna jannata tahta rijlayha. Oo ɗoo ari, o tawi Nelaaɗo, o wi'i, Nelaaɗo, lan faalaa on newinanaade, duŋinanaade e mon, yo on newnanan mi waɗa huunde kaari, huunde kaari. Nelaaɗo maakani mo, yarle, yumma maa e baaba maa hino wuuri? O wi'i, na'am, ɓe wuuri. Nelaaɗo maaki, ruttito ko neene maa e ko baaben maa, yaw ko neene maa, fa inna jannata tahta rijlayha. Aljanna maa on hino ko ley koyɗe yumma maa, ruttito ton. Oo ɗoo kañum kadi ruttiti. Karamokoojo maaki wo, sadisan, jeegaɓun ɗun, addu'a'u lahuma ba'da mawtihima wal istighfaru lahuma. No waɗɗii ma an boobo on, an ɓiɗɗo maɓɓe on, toranagol yumma maa e baaben maa ɓaawo nde ɓe feƴƴini. Toranoɗaa ɓe. Allahu tabaraka wa ta'ala wi'i, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. An ɓiɗɗo on, wi'u, Allahu on yurme neenan e baaba an wano ɓe yurmornoo lan non ko mi wonnoo penu. Neene maa ɗaanotaako tumbere jemma, wee, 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 o immoo. Hara baaba on no huccitoo, no ɗaanii. Worɓe ɓen no anndi ko goonga. Sonnaajo on no immotoo, muynina, huɓɓa torso, huɓɓa portable. Baaba on no hira to. Ɓe immoo ittana oo boobo raaha. Ittana oo boobo raaha haa o laaɓa pos. Ñammina mo, muynina mo haa oo boobo ɗaanoo. Ko sonnaajo on fuɗɗoto ɗaanagol ɗon kañum kadi subaka. Surtout heɓuɗo boobo kesu. Subaka, réveil an wata huɓɓin réveil boobo on imminta subaka. Ka wonaa goonga. Subaka si wonii, wallahi boobo on imminay debbo on. O wullay, o immina mo, hara gorko on no jooɗi, no ɗappaani, no ɗaani, ko ni ɗaani. Aywa, naam. Kono worɓe goo kañum kadi no ton non. Ɓen non woni alaa yurmeende, kono wallahi worɓe goo no ton. Ko kamɓe immotoo, wallitoo debbo on, itta raahaaji ɗin, wallitoo sonnaajo on, ɓannana mo ndiyan, wallitoo oo sonnaajo. Inna mi ɗaantaako tanke a ɗaanaaki. Ko jon yurmeende. Moɗo yo Allah on waɗan en non worɓe men ɓen, hara ko non ɓe mariri yurmeende. Jooni non neɗɗo on no waɗɗii mo nde o torantoo baabe makko e neene makko saanga nde ɓe feƴƴini. Allah on wi'i, an yo ɓiɗɗo on, wi'u neene, wi'u Allah on yurme neenan e baaba wano ɓe yurmirnoo lan non, wano mi wonirnoo paykun. Goɗɗo si torike, fonti juuɗe, Allah okkoran jawdi, Allah okkoran huunde kaari, okkoran ɓeyngu, okkoran mbuuɗi, newnan mi hajja, wannan huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Si o wi'aali Allah o yurme neenan e baaba, du'a makko jaabotaako. Est-ce que taw on faami? Kala sa fonti junngo ma, kala wo ko toriɗaa, si a wi'aa, sa wattoraa ɗon, Allah o yurme neenan e baaba, du'a ma jaabotaako. Sa faalaa ta a yokku. Sa du'ike ɗon haa faɗɗi janngo, a wi'aali Allah o watto yurme neene an e baaben an, du'a ma jaabotaako. Ko wano non kañum kadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki wo, "Idha mata al-insan inqata'a anhu amaluhu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu." Nelaaɗo maaki wo, si ɓiɗɗo Aadama on feƴƴini, golle makko ɗen fow haray caƴi. Si neene on feƴƴini, walla si baabiraawo on feƴƴini, golle makko ɗen fow haray caƴi, si wonaa haa heddoo piiji tati. Nelaaɗo on maaki, ko heddotoo ɗin ɗon piiji tati, si hara wonaa illa min sadaqatin jaariya, ko si tawii ko sadaka ilayɗo, mo tutunoo leggal, mo aawunoo leggal, mo jasunoo woyndu, ko ɗun non woni ko tawoyta mo. Aw ilmun yuntafa'u bihi, walla ganndal naftorteengal, aw waladun salihun yad'u lahu, walla ɓiɗɗo moƴƴo, kono toronoo mo. Ko ɗun waɗi neɗɗo on no waɗɗii mo nde o toronnoo neene makko e baabe makko. Allah on yurme neene an, Allah on yurme baaben an. Si o feƴƴini, si ɓe feƴƴini, o yaha haa kaburu, o juuroo ɓe, o toranoo ɓe. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam maaki o, inna Allaha azza wa jalla, inna Allaha azza wa jalla la yarfa'u darajata lil abdi salih fil janna. فيقول: يا رب، أنى لي هذه؟ فيقول: باستغفار ولدك لك. Neɗɗo, ɲande laakara o wonoyay aljanna ley, mawɗo on walla baabaajo on, hara mo ko aljanna ley, o yi'a ƴawa, ƴawa, ƴawa haa wona dow. O inni, "Allaahu on, ko honɗum mi eti haa mi ƴawri dow gaa, hari lan ley gaa?" Allah wi'i, "Ko ɓiɗɗo maa moƴƴo mo accunoɗaa ko aduna, ko on wonnoo toranaade ma, ko ɗin duwaaji ittu maa ley gaa, ƴawnu maa haa dow gaa." Ko honno non si a accii ɓiɗɗo jokkayɗo bimbi kiikiiɗe fii mo ko yara? Si a accii ɓiɗɗo wonɗo e lorrude kawtal, bonna cuuɗi yimɓe, heɓina ɓiɓɓe yimɓe, ɓiɓɓe yaya mum, ɓiɓɓe kaaw mum, ɓen wuli koto mum, ɓen wuli bappa mum, ɓen wuli soro mum, no way waade wo? Ko honno si a accii ɓen ɗon ɓaawo maa? Ko ɓen yahata ko qaburu maa, inna mi torike ma Allah yaafo o. Mo anndanteeɗo ma hay fewti Allah o wi'ike, wi'i Allah o okkoran, Allah o wi'ay, fii maa no harmi, mi yiɗaa ma taa toro lan. An ko o ɓiɗɗo yahata wi'a, yaafo baaben an, baaben an mawɗon yaafeɗaa. Ko o ɓiɗɗo yahata wi'a, yaafo neena, neenon yaafeɗaa. Nelaaɗo on maaki, neɗɗo on hino towniree ko aljanna, sabu ko ɓiɗɗo makko on wonunoo mo e toranaade kon ko aduna. Ko wano non karamokoojo on maaki woo, yo neɗɗo on sakkano wonande neene makko e baaba makko, waɗana ɓe sadaka. Kono non, naa ko wi'eten kon alfidaa'u. Yo neɗɗo on ittu sadaka, anndanteeɗo ma hay, ɗa waawi hay hajjoneede neene ma. Neene ma feƴƴini, baaba ma feƴƴini, hari alaa feere, Allah okkora ma feere, yaha hajja taw haa arta. Si on tumaati non yaha hajjana non baaba ma feƴƴinɓe ɓen, walla neene ma feƴƴinɓe ɓen. Yaha ɗo jooɗoɗaa tun, ndaara tawa hoggo ngun fow moodi, suumayee hewti, sooda saakuuji maaro nendan honno, saakuuji maaro nendi e nebban e kala noone soble, senditana hoggo ngun fow. Inna mi anniyike baraaji ɗi neene an walla baaben an ɓe feƴƴinɓe, baraaji ɗi yaha haa hewta ɓe, ɗi selataa. Ko ɗum woni neɗɗo on yo sakkano neene makko e baaba makko. E jeetaɓi on, وأن يصلي المسلم أقاربها وأصدقائها بعد موتهما. Neene ma e baaba ma si ɓe feƴƴini, jokku enɗan kala ɓattiiɓe enɗan baaba ma e neene ma. Ɓee ɗoo ko yaayiraaɓe ma, jokku enɗan maɓɓe. Ɓee ɗoo e baaba ma hawte huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Ko leñol baaba ma ngi, ko leñol baaba ma on ni, jokku ɓen ɗon fof enɗan. Ko leñol yumma ma on ni, jokku ɓen ɗon fof enɗan. Ta senndindira e gooto. Yahu hiwroɗaa ɓeya, okkoraa ɓe conci, okkoraa ɓe mbuuɗi. Wahay, was ko neene ma wonɗaa e okkorde. A yii ka, yo on tigi jokko yimɓe neene mum ɓe ɓaawo nde neene mum feƴƴini. Yo jokko yimɓe baaba mum ɓe ɓaawo nde baaba makko feƴƴini. On tun ziyaarati, on tumaasi زيارة قبرهما بعد موتهما. Yo yahu ko qaburu yumma makko e ko baaba makko, o juuroo ɓe, o toranoo ɓe, yo Allah on yaafano ɓe. Ala kullin, hikka non kañum kadi, عدم مدادة الأدب أو الأرحام باستماعها. رواه البخاري في الأدب المفرد بسند صحيح، وقريب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه رأى رجلين فقال أحدهما: ما هذه منك؟ قال: أبي. فقال: لا تسميه باسمه. Eywa, naam. E waaseede kañum kadi neɗɗo on inni jammitugol innde baabe makko. Baabe ma no inne Wuuri Malaaɗo. Inna baabe Wuuri Malaaɗo. Ta waɗu ɗum an ɓiɗɗo on. Wi'u baaben yo. Ndaaree Annabi Ibrahim. Tuma nde Annabi Ibrahima noddunoo baabe mum yo feewu, baabe mum salii, feewataa. Annabi Ibrahima tawi baaba mum, o wi'i: "Yaa abati, yo baaben an yo, inni akhaafu minka an yamassaka adhabun, an yamassaka adhabun, an yamassaka adhabun ila rahman." O wi'i ko an yo baaben an yo, mi noddii on, on jaɓaali, kono lan huli nde lette Allaahu ɗen memata on, yo baaben an. Baaben makko maaki: "La in lam tantahi la arjumannaka wa la yamassannaka minna adhabun alim." O wi'i: "Ibrahima, sa accaali lan waajagol lan, Si a acca lan yewtugol lan, mi rajimite kaaƴe, mi bugoto ma kaaƴe haa maayaa, memete e an lette muusuɗe." O wi'i, "Ella alaa baaben, la astaghfiranna laka, mi toronto ma Allah on, yo Allah on yaafo on yo baaben, ɓay lan anndi on anndaa." Taare, sukaaɓe no janngo yaa arta, wi'a mawɓe ɓen fof ko ɓe keeferaaɓe, mawɓe ɓen fof ko ɓe bidayankooɓe, mawɓe ɓen fof ɓe kelɗaa. Naa ganndal non. Ganndal aroongal jaasina mawɓe, naa ganndal non. Ko woni ganndal? Ko arooɓe teddina mawɓe, annda mawɓe ɓen Allaahu no teddini ɓe, ɓeydanaa ɓe teddungal ngal Allaahu teddini ɓe on. Ko ɗum woni, awa haray ganndal maa ngal no barkiɗude. Yo Allaahu newnan en, waawen teddinde ɓee ɗoo mawɓe, ko wonno Allaahu no teddini ɓe, yo Allaahu teddin ɓe. Neɗɗo on wata o jammitu innde baabe makko nden e innde neene makko nden. Yo wonu innoowo neene yo, baaben yo, ko ɗum woni ko ɓuri fotde. Woɓɓe ko baaba, baaba. Kono alaa kullin, on tigi kadi labbina, yurmina, fotina. Baaben yo, neene yo. Hikki ɗon 11ɓo on, adamu intisabi li ghayrihima, li ghayri waladayni. Neɗɗo on hara jogitaaki ɓe o askini, o ƴetta goɗɗo, o inna ko ɓee ɗoo woni baaben an. Haa jamaa on fow annda ko oo ɗoo woni baaben makko, hara naa baaben makko ni. Ɗum non dagotaako. Wi'u, ko ɓee ɗoo woni ko mi remplacer baaben an. Lan jogori ɓee ɗoo comme baaben an. Fow annda ɗum, a jogor ɓe comme baaben ma, naa baaben ma. Ɓee ɗoo mi jogori ɓe comme neene an, fow annda a jogor ɓe comme neene ma, kono naa neene ma. Ko ɗum woni waaseede neɗɗo on ɗaɓɓugol woɓɓe goo hara wonaa baaben makko e neene makko. Dambugal sakkitiingal ngal, alla yatasabbaba fi shatmihima. Hara neɗɗo on sabimbinaaki yo neene mum e baaba mum yenne. Mo yennii neene goɗɗo, neene maa yennetaake. Ko hombo woni sabu mum? Mo yennii baaba mum, baaba maa yennetaake. Ko hombo woni sabu mum? Hara neɗɗo on sabimbinaaki non ɗum. Ɗa yaltu ko yaasi to fiiɗa huɓɓinkinii. Aa, moodi min onon fow huunde ɗuma mon. Woɓɓe kan kadi no faamina no nani Soso no yehi Konaakiri ɗo, laawol gootol arti, ko yaha wo ko anga tun kamɓe, anga ɲamako, anga sukkal, anga lanɗan, anga fow, ko kamɓe anndi ko hikkato ɗon. Kono ko nanɗaa ɓe wo ko anga, ko ɗum woni anga, moodi yo neɗɗo on rento. Neene mum wata yenne. Rento wata baaba ma yenne. Sa yennaali neene goɗɗo, neene ma yennetaake. Sa yennaali baabe goɗɗo, baabe ma yennetaake. Yo Allahu tabaaraka wa taala yo newnan en, hara en waaway ɗiggangol yumma men e baabe men, wano duwiraa non. Yo o newnan en, enen ɓee sukaaɓe, e enen e onon ɓee curbaaɓe. Hara en waaway ɗoftagol yumma men e baabe men, no Allah o tabaaraka wa taala yamiri en non. Yo Allah on accan en yumma men e baabe men yeeso men, sabu wallaahi ɗum ko neema. Mo buy waasa heɓaali, woɓɓe no faalaa heɓude ɓeyngu haa ronki, tawa sabu baabe mum wuuraa, alaa ka daranoo ɗum. No faalaa haa no mari jawdi, kono alaa ko daranoo ɗum fii yo heɓu ɓeyngu kara han. Jinde haa ronka, Alla baaba maa no wuuri, neene maa no wuuri, ɓee no etii fii maa kala wo ko faalɗaa, ronkaa ɓe dankagol. Moodi, Allaahu dandu en ɗum ɗoo moodi. Kala wallaahi mo Allaahu neemini wongol neene mum e baaba mum wuuri, ɗum ko neema mawɗo non. Si on yeddii, lanndee ɓee ɓe anndanteeɗe mo neene mum wuuraa walla baaba mum wuuraa. Lanndee ɓen ko honno ɓen sonjorii sunii. Sinaa hara ɓe heɓu hiɓɓuɓe e maɓɓe, tawa no yiɗi ɓe, no wallitotoo ɓe kala wo ko ɓe faalaa, kono ɓen no sunii. Ka wonaa goonga. Yo Allaahu on accen en yumma men e baaben men yeeso men, haa waawen heɓude aljanna on e junngo maɓɓe. Kono yo Allaahu on saanga nde o ƴettitata wo yumma men e ben men, yo taw Allaahu on yaafanike ɓe bakkaatuuji maɓɓe ɗin fow. Enen ɓee mooɓondiriiɓe ɗoo, yo Allaahu tabaaraka taala ƴettu en mooɓindira en nii ko e aljanna makko. Yo taw gooto kala si iwii ɗoo, yo taw laaɓii pos e bakkaatuuji. Yo taw Allaahu tabaaraka wa taala himo yiɗi jonnde men nden, himo manti jonnde men nden. Tawi non on togi haali gaa goɗɗum, tawi no wondi e faljere, feggagol ɗenɗan, e faljugol, yo Allaahu tabaaraka wa taala yaafalan ko e min e seytaan iwri. Si tawi non on togi haali gaa goɗɗum ko anndanteeɗe ma, feggaaki e ɗenɗan, e ɗenngal, feggaaki e faljugol, ko e Allaahu tabaaraka wa taala iwri, kanko Allaahu on e Nelaaɗo makko on, kamɓe ɗiɗo, ɓe faljata. Wa salli Allaahumma wa sallim على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.